Okay, that's all good. So, stretch one. Okay, guys, it's only 3, 4 seconds. Okay, we don't touch the ball. Right, let's go. Come on, gents. And sit. I want a proper sit on the floor. Come on. Huh? Come on, Jonas. Sentado. No, tu non sientas. Come on, Willie. Have a seat. It's on the house. Have a seat. I sit, eh? One time. Come on, guys. Hey guys, this group here. Guys, if you want to stay here, please stay here so I can show you how it's done. One player here, one there, one there, one in the middle, one there. Let's go, let's go. Good pass between them. Come on, hold the net. Minro pacini. Iya, minro pacini. Pada amporo bolai. Nah, bilang ke anu.